A wid aɣ-d-yettwalin, azul fell-awen. Ass-agi atan nerza-d ar yiwen umkan n umezruy, amkan-agi i mu qqaren Aẓru Imedyazen. Aẓru Imedyazen, neɣ le Rocher des Sages, i d-yusan i tɣiwant n Bujemɛa, taddart Ṭriḥant. Tura ad wen-d-nesken les écrits libyques akk i markan dagi. Voilà. Ha-tent akk les écrits-nni xedmen akk dagi. Tiens. Voilà, hanti. Hanti les écrits-nni akk xedmen akk nos ancêtres. Ha-t nitni, ha-tent akk dagi. Ha, Aẓru Imedyazen, i d-yusan i tɣiwant n Bujemɛa, i taddart Tariḥant. À 20 kilomètres n Tizi Uzzu, à 20 kilomètres n Tegzirt. Ha-t-a. Tura kan cwiya ṣubb akessar-agi. Ha-t Uẓru Imedyazen. Win yebɣan ad d-yas ad t-iẓur, nenna-d yusa-d i tɣiwant n Bujemɛa, taddart i mu qqaren taddart Ṭriḥant. Ha-t-a. Ha-tent tura les écrits-nni libyques. Tura tigi llant même Tassili, Tassili n Aǧar, Lawlad Ilizi. Ha-tent tura. Anti kan d-yuqment. Aẓru yecbeḥ aṭas. Ma d-isat ad t-iẓur. Ha-t-a. Qqaren-as Aẓru Imedyazen, neɣ le Rocher des Sages. Ṣarat ṣaḥrat lɛuqala. Mi skaddbem. Ha-t-a tura ṣaḥra-agi. Oui. Ha-t-a les écrits libyques-nni. Voilà. Ha-t-a tura rocher-nni. Voilà. Ha-t-a tura rocher-nni. Akka dagi. Voilà. Ha-t-a, ha-t-a.